Amasan, hitabang nikho pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho a hin video hi semnom man a view tamna dinga kahin sem ahipon. Chule inam sung uva thil khoh tahtah, seilou a khoh um ji phat le hin, hitabang video hi kahin sem ji ahin, hiche hin hethem u hite. Nikhat loibol mun a sopi thum kivuina chungchang a SAHILCA President Pu Haokholen Kipgen in Phayang mun a chun houlimna anei in ahile, hiche ahoulim kichai jou jou a hin clarification ho, ngaidam thumna, eipao a seile maimol dehdoh a ahin bol chu akimun. Hiche chu vo jong nat umin, chule lhaset jong umin ahi. Chule hitabang ho khat hi Saikul langa inute ho khat in Liplin Dongsum mun a, china kai thilte meichang a kisuhkhah chung uva video khat ahung viral in, hiche chungchang a jong chun ajing langa chun volunteer, village volunteer kithom in gihna khat hung um in ahile, aman ngaidam ahin thum kit in ahi. Tuna samsao hiti ho, volunteer hiti ho, jat le nam a dinga kiphaldoh cho hin, hitabang a hi inu ipa teu pressure hin bol ji pau hi phamo kasai. Maimol dehdoh a jachat na sasa hin lha ji pau hi eiho akikhol u ngai bou ahi. Hiche hetthem thei hih uva le, amaho chu tuni nikhon thu jou hitin, imeithal u kichat ji le iparty u kichat ji a chun, ipi bang khat chu hin seinauvin ti ahijongle, eihon ikhanggui uva dinga nu le pa te jalouna khat, hamsetna kiluilutna diu, hiche ahi. Ken jong hitabang ho hi pohnat pehna thu kisei ho, ijat ding uva lom ho min ahin sei a le hin, hiche tabang ho hi bol ji pou te ti pa hi kahin seinom in ahi. Hiche kahin sei bana jong hin ilungthim u iti heitoh diu ham ti pa chu, agel ji thipna diu pa chu kahin sei kit ding ahi. Kargil gal lai jeng a jong chun Pakistan a patna terrorist hon mihem ijat bang khat ahung tha ji phat u le, koin ipi bol a, India dinga Defence Minister ho resignation asei jiu a kiresign jiu hi. Hiche chu government in toukhomna a hithei ponte ahin ti ji a, athah tohsah jiu hi. Hiche a chu amaho kun jong ano ahipoi jongle, kei defence kahin, hiche lai kana soi ji ti, thingnoi ho hung ding chu kun jong het jong ahipoi. Chule tuchung gal ho a hi thina man nai to uva le chun, atao ho phatea tao lou ji ahi ti diu ham, ahile sum toh hon phatea ito lou ji ahi ti diu ham, ahile khunga hon phatea nga lou ji ahi ti diu ham. Hiche chu ahi tabou ahi. Volunteer tampi nei jiuvin, tulai pao mit jeng a jong chun, iti tai a kitai uva, iti pa a kipapi uva, Sadar Hills Kangpokpi lhang ten, KNO UPF umlou hela, Kangpokpi District a dinga so le nan so thum lou hela, Pu Jangboi Kipgen sah langa dinga Unified Command ahitai ti uva le, ikipah dan dan u chu, Kangpokpi District te in ipi ti ngaito uva, Russia gam a kona tank ga kichoh lut, ahile hoilai bang phat a kona jet fighter kichoh ibahsah jeng u hi. Tunia aphun ho, ahile vo jong natna thum kisei ho hi, lolhing dinga min mu ni uva, hotbeh ham lah lah ithopi u chu, chuchu igeldoh diu. Tunia hi demthei kahi nauve, kamimo uve, keiho jeh hi, iti thei u ngai jin hi. Hiche chu keijin thingnoi ho chu themmo kamo chan chan jong ahipoi. Amavang ilungthim a, ilungpa chu ikoi ikoi lou. Hiche tah chun kinaicha um ding pa chu kadei e. Tuna lunghanna thei thil jong ahipoi. Ken example khat in sei kit inge. Ima bon boldoh louvin akisei pha jong nati hih uvin. Ahijongle, thusima kithang, eimite thusima kithang, Khamenlok Khopibung chungchang a chun, ken jong katoh kha khat kahin sei kit ding ahi. Hiche gal le tol Meitei gal hi pan kalah thei chan kalah a, hiche a kichai tam kati le, hiche Meitei gal a thil neo neo kani jao nahoi tunia inam uva dinga kihilna thei joh ahin. Hitia hi kei jong kiphalam lou hel a kahin sei ding ahi. Hiche chunga hin Mulam Songphal a patna, Mulam te mi 10, Songphal te mi 20, ahi chu chu Sijang Mongyang a patna khu Khamenlok Khopibung kikapto nia chu, hiche lai lhang chu kadal u ahi. Pung 2 pung 3 ho kenga kalhai u ahi. Chule gichan a sasa hung jong chu um e. Che da na thei chan a che da ding ta. Sijang mol a tu dan gu jong chu um e. Ahijongle chun, keima maman ma katum a, halhi u jongle, ambush ana tiu jongle, kachuti lhai soh uva, Khopibung chu kagalhun u ahi. Hiche chu nisa lhum langa kagalhun khah u ahi. Alhai hat pen. Lhai jong chu kahat deh hin, kum 40 val dinga chu kilometer hijat kilhai a, athum chan a kakilhung ho chu. Ajeh chu hiche muna um inam mite ho, ameichang jong ana bei maithei. Chule ana lungneo maithei u. Meichang chang 30 thum lang kipo ahin. Chule athi jong um maithei u, akitongkha jong um maithei u. Kho kihal lhah ding pa chu kinom lou ahi. Hitia chu kilhai ahi. Chule tunin kalungthim a, hiche nia kalhai pet u chu, go jong aju in, anal in. Hibang Sijang Mongyang mol, Khamenlok langa patna hung kaldoh ho, hiche milham ho chu kavetna le, kalhi hul man lou hel a chu, Khamenlok chu, Khopibung chu, hiche lai lhang chu kagalhun u ahi. Numei agai ham set khat jong chu, mun khat na hung kingapa jeh a, chomkhat ding jeh a, hitia chu ol ol a hung kal ahi. Tehse ho jong ahung kal uvin. Chule chapang agilou tahtah, anute hovin ahin poh amahon, akichipnau pet ti ding, jongnou kivah, akivah ho, alengkou dunga ahin tousah uva, kipi ho, thibom ho a, vachabom ho a, ahin kiput uva, doli ho ahin kiput uva. Hitia chu mi hung kikai kai jeng e. Chubang sea, go nal vanga chu, keiho, kikaptona del ho chu, phatthei boh uvin, lampi ot uvin, gal hin jou teitei vo, naote ho, naote ho, chate ho, pasal hangsan ho, gollhang ho, iti uva phatthei boh boh chu. Hiche chu tuni geijin mipin ikineppi na pa chu, keiin kasubulhit jou hih nai le, amaho kineppi bangin kahinkho jong katohdoh jou pon. Chule hiche lai lhang jong hal lhah nam thotho nai le, tunia hin kei themmo kakichan in, chujongle kakilhonpi kho chu jat chu ken jong themmo kachan in ahi. Hiche chu keiho chu thi chan geiyin pang u leng, Khopibung chu hal lha nauvinte, ahijongle hin, aban ho chu hiti behseh na um ding pa chu katahsan lou ahi. Tuna thusim chen sei leng, Goa jang ho kakhal uva chun, bike khat hung lhai in, "He o, tua kanunga hung lhai ho sese khu akeng u nani kappi ding ahi," ahin tin ahi. Tia chun ken jong chapang phep khat mi nga lang hung uvin, ding uvin kati le ading pouvin, ipi bola nahung kileu ham kati na ahile, meichang kakikap chai tauve. Na meichang chu hodoh uvin kati na ahile, hiche apohna uva chun khatcha kikap pap aumpon. Firing pin in atasit khatcha aumpon. Ipi bola najou jou nasei u ham? Gal a kikap chu, gal kap le kap lou chu ken kaheimo poi. Kinen deh deh ji, ima jong pung the thu ji, bomb kei kui ji ahi bou. No smart thet thet nalai ve. Ahijongle nagichat uva le, hiche kho chaina pen, Goa jang a hi nani um diu. Akisukha thi uma le, laiya chun hon napohdoh diu. Amun hung ngam hih jong lou chun kati. Ahivanga khonunga kajah chai le, hiche chu ken khomin ho jong kahin sei ding ngaida hih tang. Koi kho ham tia kakhol hi. Liplin chapang ho hin, meichang kihom an kilah uva hung jam ahi tiu chu ahi. Hiche chu ahi. Nilhah a chun ken jong, ko jing tan bu kaneh uve nahile, meilhou poison tobang ham kati nahile, meilhou chu ajam tauve, akinungle tauve. Eimi ho chung kikhin doh u hin. Chua chun, bong ni that uvin, bongsa chu kaneh uve nahile, tua Aigijang houin mailang chu hin, Aigijang hai phainom kiti tam khe hin, khothah pa chu. Hiche vel a in nom thim khat a chu bu kaneh u hin. Meikhu hung kitung in, meithal hung ging in. Hichea chun, kaumna lang ho chan kap uvin, keihon jong kale kap uvin, hiti chun kakikhen tauve. Agam akihet lou jeh a chun, panji jong aumpon, khu hung jing in, AK apoh son teng ngan ngan chu, in kap khum uvin. Chule keiho kakihol mo tauve. Light jong aumpon, chule torch light ho tamjon kichai lou hin. Hitia chu kichavai lha jeng hin. Keiho loi chu, Khamenlok gei chu, meilhou in ahin tophah u hin. Hiche lang kom chan gei a chun kaga che uve. Ahivangin chu thusim chu hasei ponge. Kanungjui teni chu gal kap khalou hi kihetdoh phat na, kahin kile khindoh pi kit hin. Ajing jingkah in matah in kakithou uvin. Aigijang, Leigal lang pa, asungnung jep pa chun kagih uvin. Jingkah matah chun kache uvin. Hiche khopi bung lhah ho chu kave uvin. Vohcha jong akul a ana um in, chu chu ahung kumlhah na thei ding uvin lei ho kadopeh uvin. Vohtot ho jong chu len ana kihu khum in, hiche lai lhang mi ho khatcha ana jam lou. Gal a dinga meilhei chinchin dinga um sot pen ti ding ahiuve. Hiche vohtot ho chu kahin lhadoh peh uvin. Tangsal ni kaban ho chu tui kachop uvin. Ahivangin, Mulam lang ho chun, keiho khu Naga gal lang chun, tang kaban ho hi anamsen akina thei ahi atin, chu chu kadon kit tapon ahi. Chu chu kave lele uve. Kahung le hung uvin khu ni channa, Khamenlok a chun bim ho, lamlhanga um school kom tobang khat na, hiche bim ho chu avai a kahin jam uvin. Chule, hiche Aigijang langa chu che a, duty post ho sem be ding, ipi ipi bol ding ti pa chu ka plan ahi. Bullet proof ho le ambulance hung lutna theilou dinga bim kiting chu, hiche lai lhang lampi chu laitan ding. Chule milham um jousen gari ho a chu thil lhoh ding. In vel a pon seu seu hal lhah ding. Chubana kanthong ho, alen len ho, pamai sah sah ho chu Govajang a koi ding. Govajang lei khu, lei chu suhset ding. Laiya chu achaina geiya kivetpi ding. Saikul langa patna mi hung tam hung a le, kiting jou nante ti pa chu. Ahijongle, keiho nunga hung, khu khat in mi 20 hung e kati te ho jong chu, jan pung 10 lang peh a hung lhung uvin. Jingkah pung 4 in in lang ni del uvin ni che tauve. Aban kit na keiho loi jong chu, command hon, gal a iche a le athi mong, kivoppi ding, mi thum thum a kivop ahin, kikhantal lou ding. Chule, khu ho command na noiya chu, haosa command na noiya chu kium ahin. Haosa lang ho chun, ihin le kou tauve tin, akap nom lou jeh uva chu kikou hiu chu kahei mo pon. Ken jong ipi val a ile che diu ham, ana ana a, Khamenlok lang hung kilhai lung a katin, kadan ahi. Ahijongle, hiche haosa order le, ati teitei uvin. Tunin boi taponte. Boi hih jongle jan ni khu khat kihal lha hin, ni thum in ichon diu, aboi dinga jongle i umden diu ahi. Gal kap ding mihem um talou a chu, kati u ahi. Kei toh kaloi khat chu hiti chun kapang det cha ahi. Ahivangin haosa order le tiu phat uva chun, le che dingin amin. Kameithal le nakiput uvin lang nache tauvin ti ding chu, thinglhang lampi gamla tah ahi a chu, imeithal ho, imeichang ho, ikivai jong kipo jou lou ahibon, gam gamla ahi a chu, chu chu mi lepi ding, eilai a um ding, kati le, akhomi te hon jong meichang ho kikap chai u. Chule, thingnoi kom langa ham khat lei lei um hin, ahi chu chun lhang khat aven te ho chu kaven ahile kave jou pon. Asei teitei phat uva chun, eiman private na meithal kinei lou ahi jeh chun, kei jong kale che ding chun kada kadoi jin, kakigong tan ahi. Hijeh chun amun a ho chu alhiso goloi aum e. Ahivanga, keiho potdoh jongle, Saikul langa patna thingnoi ho hung ding pa chu, hal khat kinepna neiu hin, tuni geiyin kakivailhah, kakikhen u pa hi kalungthim a jong athi thei pon. Chule, hitia kikhen kalval a hah um, hah kasah chu aum pon. Chule kakam binna pen hin, hiche muna thingnoi ho chu ken koi mona khat chu, Hiche tobang ho hin, Vakan langa chun kiche. Ahijongle ahung lut jouse chu a list lah uva, thingnoi hon. Le che uvin ati tokah a che lou hela, hita chu mipi chu akho kho a volunteer hung kisol ji, routine a hung kilheng doh ho chu. Ni thum hen lang, ni li jongle ahen uva, hita chu Vakan lhang chu ana huhdoh chu ahi. Meichang avat jongle akou be tho hi, lang thingnoi ho chun. Ahivangin Khamenlok lhanga ho chun, thingnoi ho jong chu paten aki organize jou pon, chule hichan a thaneina chu ageldoh pouvin. Hiche a chu ahung nom khu chu hung a, Aigejang dung chong phah uva, in khel hong vet uva, khopi bunga chu nungjam nungjam jam jing uve. Hiche a chun, kho khat a kona mi 10 jing ho chu akitol tou tauvin, aban kit a mi 10 ho jong chu che tou kit tauvin. Tol tah a ihung lhunna pa chu, hiche chu kan lou ahitai. Chule keiho kache tou kit in kom khat kapha uvin ahile, hiche a hin Dongsum te, Kanha lah a pen te jong chu ahung kitol tou kit tauve. Ama hi automatic khat le ni jao hin, rifle jao hin. Tuvala nangho nakisung pen uva, nahung kile u ham ho. Nangho na um jeh uva kilungmong dom a, kei kilhonpi ho la che ding seh seh seijin, katin ahi. Hiche Dongsum a alamkai pau chun, jani a kisukha chu kei dinga ka u te ahin, ka insung mi mong mong ahin, chule kakihoumat thei talou jeh uvin mobile a insung mi ho kichatna jong chu aumin, chule lungling launa aumin, nangho nikhat cha jong kap lou lai ho chu, atia napan diu chu la, tin. Hiche mulam ho lah a, hung lut lah a, chomkhat kikaptona a, jan langa kajao chu. Kei chun meichang chang gup ham khat le le kakapdoh ahin. Hiche advance mong mong, front line lang mong mong a kagalut kha a chu, chang khat cha kap lou jong chu um ahin, chule amun mong mong phalou jong chu um in. Hichu ahin. Kei jong kalung na chim nai sai pon e. Hiche nangho um dinga lom tah ho bon na um hih uva le, keiho ipi bola nei oimo u ham. Tia chun koi kho ham jani a hung nungjam ho chu kati ahile, hiche kho ho chu hiti ho chu hin seipeh uvin e. Hiche chu ahin tuni geiya hi ken jong mitmo kakichanna chu chu ahi. Hiche a pat na chun Simol lang veng dinga kaumna kho ho che phat uva chun, ache kit uva chun, gal chu thip chom lou, lhang khat hal chai lhang khat val hin. Hiche a chun amaho kikhel uvin. Dongsum te jong chun keiho khel a adang ho hung kithah tol ding ahi, routine dungjui a tiu chu ahi. Hiche kaumna kho jong chun Mangboi le David chu aum nom chan chan um tante, abol nom nom kibol tante, nangho vang ni thum thum a nahung kile diu, haosa koudoh dungjui a nahung diu ahi ati jiu. Chua kasei nom chai le chun, kalungthim in thingnoi kai lou vang a chun, hiche a lungna chim a pan kalah thei lou pa chu, hiche chu tunia hi themmo ichan ding kei chu ahi. Chujongle, khosunga kona hungdoh voluntary a, amaho voluntary lou, khosung in volunteer dinga hin sol ji ho hi, ameisang tahtah jong um hin, agicha tahtah jong um hin. Hiche chu thingnoi jong ahipoi, kasam ne jong ahipoi. Hiche chu agicha ding mong chu ahi. Hiche tobang jat ji ho jong hi, ihet ji lou jeh uva jong hi kilhasam ji ahi. Vakan lhang in 150 ham khat chu Saikul lang thingnoi hon volunteer a kho khang kisol ho 400 lang mangcha a, ni thum ho bom lhah khum vang uva pang gal kai hi. Ti Khamenlok langa tobang chun kikhat hen lang le, ache nom pa che ding, aum nom pa um ding te ho chu hen lang le, hiche Vakan lhang jong khu kingah jou lou ding hin. Tuna kasei nom chai le hin, kei jong hiche muna chu themmo kakichan thei a, ahi a le, Kangpokpi lang thingnoi ho, tuchung Loibol, kihal kiti ho chu i district ahin, chule Sahilka lamkai, Sadar Hill Chief Association lamkai hon jong hita chu asei thei mong chu ahi. Ikineppi nau chu sang mama ahi. Chule tunia hiche mun lang, aning lang ho ahitan, eiho dinga, Kangpokpi lang dinga. Hicheng chu Sadar Hills lang command hon aphah jou lou hin, Lamka lang hon hahsa tah ahung lhung uva, ahung ve nau chu ahi. Chule Lamka langa ho koma jong chun kimupi pi thei kakimupi. Chule eiho le eiho kikah a kiginmo tona jong tampi um jin. Gal chu gal kah mai kap diu ahi, gal akichai phat le eima eima operation area a kinungle taute ti jongle, hiche ngai thei lou ijat bang khat um jiuvin. Hiche operation area chule Tax kiti pa hi tax ahipon, protection tax kiti ahibou e. Chuchu kiven ding tina ahibou. Iven jouna, iven ven mi ho chun loyalty a ihin peh u tina chu ahin. Tunia hin tax lahna u gam hi alen alen hi. Ahijongle iven doh pau hi umlou hel a hung um ji phat le hin, nunao chapang ho aphun hah le koi ba phun ding ham? Chule ikineppi u eiho ahiuvin, tunia hi nunao chapang hon milong ho, ukeng nate ho kakhon hal hal ve tia phun ding jong ahipoi. Eihon jong thingnoi neiuvin, hicho chu ipo la toh lou ham tia phun ding mong ahiuvin. Tunia kahin seinom chu ahile chun, mi buluna ding order chu um hih lai nante, kho ngah uve. Ingah uva le eihon jong kho khat kho ni kihal ho chu, hung kihal ji ho hi, eiho themmo kichan hih uva le themmo ding jong umpon, eihon pan ilah hih uva le ala ding jong umpon. Hichu chu heu hitin, chule i u i pa teu, i nu teu, i pi te ho lungnatna thu ahin sei ji pau a eihon gihna inei uva, ngaidam kithumsah ji pa hi social media hiche athanghoi behseh in. Chule ngaidam hin thum ji ho, mai ho khu ivet na jongle lhaset setna umin, amaho ngaidam thum jeh a khu eiho hamsetna ichan diu ahi nalai bouve ti pa hi kahin seinom ahin. Chule tunia hin kasei be nom hi hile hin, operation area thu seipou te, chule sepai ho operation bol pa jong hi, eiho jong suspension of operation, sepai hon suspended operation umlou ding tia kihou ahi tapouvin, ikhosung u inga lai seuva chu sepai ho jong kicha pou hite. Mi kho attack ding ahi chiuva, mi kho attack nauva ihung matdoh uva le bou chun hiche chu kichau hite. Chule lunglen u hite. Chule social media hoa, YouTube hoa kahung penpen pa hi, jat le nam mite jong hampha kisau hitin. Chule hiche hi idinkhom theina diuva amimo chu hoilai ham, imitmo nau chu hoilai ham ti hi analyze in kibol jia, thil theilou te hina chungchon uva hi ikhel uva ikisuhtoh toh diu, ilungthim u kilhenkhom sah diu. Hiche tupna jeh a hi mipi le thingnoi kikah a public relation hoilou pa ho hi, hiche suhtohna dinga hi kin channel kahin khel nai bouvin. Thingnoi ho kavetda jeh a kahin bol ji jong ahipon, kataimo jeh a kahin bol ji jong ahipon. Chule mipi in thingnoi ho lhopha taute kati ni jong chu ahipoi. Amavang tuni nikhoa thil khat asoh a le i conscience u, hichu eihon hitia lung kagel ngai, hitia lung kaput ngai, min ithemmo ding mong hi chu me ti ho gel thei taute ti tupna jeh a hiche video hi kahin sem hi kakipah e.